Hallelujah. Hallelujah. Drogi przyjacielu, który to stoisz tam z kulą. Dear friend who are standing there with us. Jeżeli podejdziesz teraz do mnie. If you will come here to me right now. Przekonasz się na własnej skórze. You will feel on yourself. Że Bóg jest żywy i prawdziwy. That God is alive and real. Jeżeli podejdziesz teraz tu do mnie. If you will come here right now to me. Pozwolisz mi położyć na sobie swoje święte ręce. You will let me put my holy hands on you. Ja pomodlę się do Boga. I will pray to God. Który jest w niebie. Who is in heaven. Moc z nieba. Power from heaven. Przejdzie przeze mnie i spłynie prosto na ciebie. Zostaniesz uzdrowiony natychmiast. God healed directly right Amen. Now. Hallelujah. Hallelujah. Ludzie. People. Spójrzcie na mnie. Look at me. Jestem żywym świadectwem. I am a living testimony. Na to, że Bóg jest prawdziwy. For that the God is real. Jestem żywym świadectwem. I am a living testimony. Na to, że Bóg jest miłosierny, że On jest pełną miłością. For that the God is a real love, full love. Kochani. Love friends. Powiem wam parę krótkich słów o sobie. I will tell you a few short things about myself. Jeszcze 2 lata temu. Not so far ago, 2 years ago, byłem alkoholikiem. I was an alcoholic. Byłem narkomanem. I was a drug addict. Byłem złodziejem. I was a thief. Okradałem ludzi. I was stealing from the people. Żeby mieć na narkotyki. To get the money for drugs. Chlałem alkohol. I was drinking a lot of alcohol. Nie interesowało mnie nic. I had no interest about anything else. Byłem bardzo złym człowiekiem. I was a very bad man. I zostałem zdradzony przez swoją narzeczoną. And I got cheated by my fiancé. Nienawiść z pełną mocą. A hate with full power. Wdarła się do mojego serca. My heart. I postanowiłem ją zabić. And I decided to kill her. Jak podniosłem na nią rękę. When I started to beat her. Tak biłem ją przez 2 lata. I was beating her 2 years. Dopóki nie postanowiłem ją zabić. The time I decided to kill her. I kochani, kiedy w nocy. When on the night. Well, and then in the night. Poszedłem do lasu. I went to the forest. Bo miałem już wszystkiego dość. Because I have enough of everything. Postanowiłem ją zabić. I decided to kill her. Siedziałem w lesie. I seated in the forest. I myślałem. And I was thinking. Co zrobić i jak, żeby ją zabić? What to do and how to kill her? Znalazłem bardzo dobre miejsce. I found a very good place. Że żaden detektyw, żaden policjant by jej nie znalazł. No detective, no policeman could find her. Ale w głębi serca. Deep in my heart. Poczułem, że jestem w ogóle kim nie jestem. I felt that I'm not the person who I am. I pierwszy raz w życiu. And first time in my life. Stanęłem na równe nogi i spojrzałem w niebo. I stand on the straight legs and I looked in the heaven. Zapragnąłem innego życia. I wanted to get a different life. I pierwszy raz krzyknąłem. And first time I screamed. Jezusie! Jesus. Jeżeli jesteś naprawdę. If you are real, if you really exist. Jezusie! Jesus! Jeżeli jesteś prawdziwym Bogiem, you are a real God. Przyjdź i zmień mnie. Come and change me. Bo dłużej nie chcę. Because I don't want anymore. I nie potrafię tak żyć. And I'm not able to live like that. I w jednej chwili, gdy skończyłem mówić te słowa. And in one moment when I stopped saying this word. Stanął przy mnie żywy Pan Panów. He stand on the front of me. Żywy Król Królów. The living King of Kings, the Lord of Lords. Jezus Chrystus Nazaret. I wiecie co? And you know what? Całe życie byłem narkomanem. The whole life I was a drug addict. Całe życie byłem alkoholikiem. The whole life I was an alcoholic. Od wczesnej młodości byłem złodziejem. From a young age, I was a thief. I chcę ci powiedzieć. And I want to tell you. Że jedne spotkanie. That one meeting. Z żywym Jezusem. With living Jesus. Zmieniło całe moje życie. Changed my whole life. Dzisiaj jestem człowiekiem wolnym od narkotyków. A man free from drugs. Jestem człowiekiem wolnym od alkoholu. I am free from alcohol. Jestem
człowiekiem, który na co dzień smakuje miłości Bożej. I am a man who every day experiences the love of God. Jestem tu na tym miejscu. And I am here at this place. Jestem w tym mieście. In this city. Specjalnie dla ciebie. Special for you. Jeżeli jesteś człowiekiem takim, jakim kiedyś byłem ja. If you are a man if you are the same like I was a long time ago. Jeżeli codziennie palisz marihuanę. If you smoke weed every day. Jeżeli zażywasz kokainę. If you take coke. Jeżeli jesteś człowiekiem, który codziennie pije alkohol. If you are a man who drink alcohol every day. Może codziennie chodzisz na prostytutki. Maybe every day you go to prostitutes. Może jesteś gejem, może jesteś... Maybe you are gay. Może jesteś lesbijką. Maybe you are a lesbian. Może jesteś mordercą w swoim sercu. Maybe you are a killer in your heart. O swoim przyjacielu myślisz, że wkurza cię. About your friend, you think that he's pissing you off. Jestem tu po to, żebyś przekonał się, żebyś usłyszał. To let you understand, to let you hear. Że Bóg jest miłością. That God is love. Nieważne w jakim miejscu patologii teraz jesteś. In what kind of place in your life you are. I am here. Żebyś się dowiedział. To let you know. Że jest wyjście. There is other way. There is way out from the situation you are in. Tym wyjściem jest Jezus Chrystus. This way out is Jesus Christ. Prawdziwy Jezus, którego ja poznałem osobiście. The real Jesus, which I met personally. Kochani, jesteśmy friends, tutaj dla was. We are here for you. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania. If you have any questions. Kim jesteście? Who are we? Co robicie? What are we doing? Dlaczego mówicie o Jezusie? Why are you talking about Jesus? Wiecie, jesteśmy ludźmi prosto z nieba. You know, we are the people. Co tu robimy? Głosimy what are we doing here? Boże. We are sharing the word of God. Uzdrawiamy chorych. We are healing the sick people. Uwalniamy zniewolonych. We release enslaved people. Robimy to kompletnie za free, za darmo. We do it totally for free. Jeżeli jesteś osobą, if you are a person, która potrzebuje modlitwy o uzdrowienie, which need a praying for God to get healed. Jeżeli jesteś osobą, if you are a person, która potrzebuje uwolnienia od narkotyków, who needs a release from drugs, od alkoholu, from alcohol, od zakupoholictwa, of the shopping problem. Jeżeli brakuje ci miłości, if you don't have love, podejdź do nas. Come to us. Położymy na ciebie nasze święte ręce. We will put our holy hands on you. Odezwiemy się do naszego Ojca, który jest w niebie. We will call our Father who is in heaven. Zostaniesz uwolniony. You will get released. Zostaniesz uzdrowiony. You will get healed. A miłość Boża wypełni cię od czubku palców twoich stopach. Po czubek włosa na twoje głowie. Hallelujah. We are here for you.